Aufschläger. Matchball. Spiel, Satz und Sieg, Rückschläger. Null, 15. 15 beide. 15, 30. 30 beide. 40, 30. Spielball. Spiel Aufschläger. Seitenwechsel. 15, 0. 30, 0. 40, 0. Spielball. Spiel Aufschläger. Tiebreak. Eins, 0. 2, 0. 2, 1. 2, beide. 3, 2. 2. Seitenwechsel.